A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv se hnangv haaix nor, yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh mbuo dongh waac taux ziangh hoc aengx koi dienx taaih daaih mbuo yiem naaiv gorngv waac. Mbuo lomh nzoih yiem naaiv hoqc taux ziex nyungc jauv orqc. Mangc gaax ih hnoi mbuo jiez gorn hoqc deix taux ndau waac longc mbuo nyei hnamv ceix mbuo nyei fu'jueiv orqc. Longc mbuo nyei hnamv ceix mbuo nyei fu'jueiv se benx yietc nyungc dongh waac mbuo ganh oix zuqc hoqc liuz siang jiez gorn. Haaix nyungc mbuo mv hiuv mbuo mv zuqc nyaiv orqc. Mienh gorngv taux mbuo goiv mbuo ganh liuz aeqv, tiuv mbuo nyei za'eix. Haaix nyungc mv zoux jiex mbuo jiez gorn hoqc zoux. Haaix nyungc mbuo zoux jiex mv baac mv dongh ninh mbuo gorngv wuov yaauc, mbuo aengx zoux nzunc. Haaix nyungc dongh mbuo hnamv daaih oix seix mangc gaax, mbuo mv zuqc nyaiv, mbuo gunv zoux. Weic zuqc mbuo mienh oix zuqc mv dingh dangh, mv dingh liouh nyei hoqc hiuv taux ziex nyungc jauv, weic bun mbuo nyei maengc naaic ninh gunv zoux gunv haih, gunv zoux gunv hiuv, yaac gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv benx ziangh zien nyei domh mienh maiv nyungc oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh nyei waac oc. Janx-Kaeqv gorngv zuoqc. Zuoqc naaic mbuo gorngv zaaix. Zuoqc bien fai zuoqc youh mbuo gorngv taux zaaix bung fai zaaix mbiaauc. Mbuo gorngv taux zuoqc se benx zaaix maengx fai mbuo gorngv buoz-kuang, maaih deix gorngv buoz-hngongx mv bung aqv. Yietv cuotv mv bung nor, mv gunv zaux, mv gunv buoz, mv gunv jauv, mv gunv dorngx. Mbuo yie gorngv zuoqc se benx zaaix wuov bung aqv, bun cing gorngv benx buoz-kuang wuov bung. Hnangv nor ninh caux wuov buoz-guai se doix ngaanc nyei oc. Hnangv naaic mbuo gorngv taux mienh nyei waac caux Janx-Kaeqv nyei waac. Dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc orqc. Liuz dangh nzung dorng liuz mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Maa, meih dongh meih yietc dauh en zingh gengh ndaauv, yungz yie mbuo daaih gengh dorh duqv hnangv. Maiv gunv zoux gorngv gengh kouv ndongc haaix, ndongc haaix ga'naanh corc se gauh longx. Maa, meih nyei en zingh yietc liuz gengh ndaauv, yungz yie mbuo daaih hlorpv jienv cingx mborqv. Ndorm muangx zoux gorngv yie jienv nqa'haav, lungh muonz bueix njormh hlorpv jienv nza'hmien. Maa nyei en zingh ndongc hnangv wuom daic, Ndongc haaix la'nyauv maah meih qiex jiez. Dorh naamh dorh nyouv gengh maiv hungh hec, maaih deix ziangh hoc wuom-mueic liouh cuotv. Hnangv maiv gauh nyanc maah yaac zuqc nzauh. Maaih maaih lui-houx maah yaac mingh lorz, haaix zanc maaih baengc maah yaac lorz ndiev. Haaix zanc hnyouv siev maah yaac uix yie. Maah meih, yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, bun maah aengx maaih siou nyuonh ndaauv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gouv jienv maah, tipv qaqv bun maah yiem naaiv jiex mingh. Maah nyei en zingh ndongc hnangv wuom daic, ndongc haaix la'nyauv maah meih qiex jiez. Dorh naamh dorh nyouv gengh maiv hungh hec, maaih deix ziangh hoc wuom-mueic liouh cuotv. Hnangv maiv gauh nyanc maah yaac zuqc nzauh. Maaih maaih lui-houx maah yaac mingh lorz, haaix zanc maaih baengc maah yaac lorz ndiev. Haaix zanc hnyouv siev maah yaac uix yie. Maah meih, yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, bun maah aengx maaih siou nyuonh ndaauv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gouv jienv maah, tipv qaqv bun maah yiem naaiv jiex mingh. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux longc mbuo nyei hnamv fai longc domh mienh nyei hnamv ceix mbuo nyei fu'jueiv. Mienh muoz-doic aac, mbuo mienh mv baac maaih gorngv taux yietc zuangv yietc zuangv mienh zeiz nyei saah. Loz-hnoi nyei mienh, da'faanh mbuo oix mingh gorngv mbuangz, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv m'dauh sieqv nyei maac, m'dauh sieqv nyei gux, fai m'biauv mienh, ninh gorngv dongh haaix guanh mienh, dongh haaix zuangv mienh, dongh haaix jauv mienh, mbuo ziouc hiuv diqv dien ninh mbuo nyei eix leiz. Hnangv naaic ninh mbuo zaah mangc zoux maac nyei mienh, naaiv se zinh ndaangc jiex daaih oc, duqv camv hnyangx haic aqv. Ninh mbuo mingh zaah mangc i dauh m'sieqv dorn, i dauh zoux maac nyei mienh, yietc dauh yiem yietc bung, se mv zeiz muoz-doic, yietc dauh yiem ih norm dorngx daaih, za'gengh mv fih hnangv oc. Mv deix i dauh maac za'gengh mv maaih norm dorngx fih hnangv. Yietc dauh maaih yietc nyungc eix leiz, ninh mbuo nyei fu'jueiv-fun, fu'jueiv-faqv yaac zuangv ninh mbuo. Mbuo mienh gorngv zuangv zaangc za'gengh longc jienv nyei. Longc ciouv yaac ninh daaih zuangv zaangc nyei jauv naaic ninh daaih maaih zuangv nyei, zuangv camv, zuangv zoqc. Liuz jiex mingh wuov deix ninh ganh cuotv yaac maaih, zuotc daaih nyei yaac maaih. mienh njaaux daaih nyei yaac maaih. Naaiv ninh mbuo longc ziangh hoc zaah lauh nyei weic oix mangc gaax yietc dauh yietc dauh mienh nyei zeiv-fun zeiv-faqv, weic haaix diuc ninh hnangv nor cuotv daaih. Mbuo zimh jienv mingh taux gorn, mbuo ziouc buatc gorngv jiez gorn zoux maac wuov dauh se benx haaix nyungc mienh. Dauh dauh fai da'yietv dauh, mv dauh se benx yietc dauh dongh waac maaih mengh dauh longx nyei m'sieqv dorn. Ninh goux mangc ninh nyei hmuangv doic, ninh yaac longc hnyouv nyei njaaux, longc hnyouv nyei dorh, longc Ziouv nyei hnamv. Mv dauh m'sieqv dorn ninh maaih 11 dauh fu'jueiv. Ninh maaih ninh za'eix njaaux ninh fu'jueiv, bun ninh fu'jueiv gamh nziex yaac taaih Tin-Hungh. Liuz yiem ninh biauv naaic ninh maaih ziangx ninh ganh nyei leiz, ninh cuotv daaih dauh dauh fu'jueiv zuqc ei jienv naaic leiz zoux. Liuz nqa'haav aengx maaih zeiv-fun zeiv-faqv camv jienv daaih, ninh mbuo gorngv maaih taux naaiv 1400 dauh fu'jueiv, se ninh nyei guaav fun, se yiem ninh cuotv daaih fai yiem ninh nzipc daaih nyei fu'jueiv buonc. Maaih 100 dauh duqv zoux gong longx nyei, benx hungh jaa nyei gong. Aengx maaih 100 dauh benx ndau wuov ninh mbuo paaiv sic jien, benx ninh mbuo mbenc sic dunx sic nyei mienh. Maaih 80 dauh zoux hungh jaa nyei gong, tengx goux mangc ninh mbuo nyei zinh nyaanh siou-setv ga'naaiv lo haaix. Maaih deix tengx ndau wuov ninh mbuo tengx goux guoqv zaangc nyei mienh, se tengx borng buoz wuov dauh. Se gorngv mbuo nyei guoqv benx maaih yietc dauh zoux hlo dongh wuov goux mbuo gunv mbuo nzengc wuov dauh hlo jiex wuov dauh, da'nyeic wuov dauh se benx zuqc mv dauh m'sieqv dorn nyei fu'jueiv-fun, ninh nyei buonc fu'jueiv. Ninh mbuo zoux nyei gong se nzengc-nzengc longx nyei, wuonv nyei, mienh taaih nyei gong. Maaih 65 dauh benx ndau wuov njaaux horqc dorngh fai njaaux horqc saeng nyei mienh, yiem ndau domh horqc dorngh njaaux sou nyei fin-saeng. Maaih 60 dauh benx ndie-sai. Maaih 30 dauh benx ndau wuov domh jien aqv, benx ndau wuov gorngv sic nyei mienh, za'gengh hlo nyei wuov nyungc wuov, hlo jiex wuov dauh wuov. 14 dauh tengx ndau wuov ninh mbuo nyei domh horqc dorngh zoux gong nyei mienh. Aengx maaih dauh aqv, tengx ninh mbuo mbenc leiz nyei mienh. Maaih deix tengx zuqc, aengx maaih dauh aqv tengx zuqc ninh mbuo zoux domh ndie-sai nyei mienh. Mv dauh nyei fu'jueiv buonc ninh nyei fun-faqv fu'jueiv buonc linh jienv daaih, maaih ziex dauh za'gengh hnangv nor, maaih gong longx nyei, maaih mengh longx nyei, mienh taaih nyei mienh, mienh a'hneiv yaac gamh nziex nyei mienh. Ninh mbuo zoux nyei gong yaac za'gengh tengx duqv zuqc mienh camv nyei gong. Dauh dauh mienh zungv oix a'hneiv nyei gong oc. Mbuo ganh mienh mv baac maaih hnangv nor nyei orqc. Maaih deix benx yietc dauh guai haic nyei mienh, nzueic nyei mienh. Ninh bun njiec nyei se nzueic nyei jauv, guai nyei jauv, dorh leiz nyei jauv, cong-mengh nyei jauv. Liuz zoux haaix nyungc ninh yaac hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc zoux, haaix nyungc maiv horpc zoux. Mv norm ziangh hoc zeiz nyei fai, mv norm dorngx zeiz nyei fai mv zeiz, ninh mbuo haih bun duqv nqoi. Ninh mbuo mv zeiz la'guaih la'lorpc zorpc zorpc. Mv zeiz oix zoux ziouc zoux, oix nyanc ziouc nyanc, oix mingh ziouc mingh, oix nziaauc ziouc nziaauc. Gong yie oix zoux zoux, mv zoux sueih yie. Haaix zanc yie bueix sueih binc, oix bueix jienv nyanc, oix zueiz jienv nyanc, fai nyanc gan jienv laangh horngc mingh yaac sueih yie, se maiv zeiz nyungc mienh. Weic naaiv ninh fu'jueiv buonc bun njiec daaih nyei fun-faqv za'gengh ziex dauh nyei, dongh wuov mbuo mangc liuz za'gengh maaih lamh hnamv nyei orqc. Mv baac mbuo mangc gaax da'nyeic dauh. Mv dauh yaac benx yietc dauh dongh wuov maaih fu'jueiv fun fu'jueiv faqv camv. Mv baac ninh gorngv mv dauh maac se benx ndau wuov zoux haaix nyungc yaac mv gunv sic, yaac mv goux ganh nyei mienh. Ninh yiem haaix ndau naaic ninh oix nziaauc haaix dauh ninh nziaauc, oix bueix haaix dauh ninh bueix, oix zoux haaix nyungc sueih binc ninh ganh zoux, ninh mv gunv leiz yaac mv gunv mienh. Liuz nqa'haav mv dauh m'sieqv dorn daic naaic laaix ninh hopv diuv camv jiex ndaangc. Liuz ninh ziouc daic mi'aqv, butv baengc daaih daic mi'aqv. Ninh bun njiec nyei gu'nguaaz fai zeiv-fun zeiv-faqv se maaih 700 dauh. Mv deix 700 dauh naaiv mbuo hiuv nyei fai? Ninh fu'jueiv buonc nzengc-nzengc zoux haaix nyungc gong, benx haaix horngh mienh? Ninh gorngv maaih 181 dauh benx maaic sin nyei m'sieqv dorn. Loz-hnoi mbuo mienh nor gorngv daaih mv nangc benx muangx maaic sin fai nor gorngv maaih deix gorngv maaic gu'kuotv. Naaiv se mbuo funx gorngv benx aiv nyei gong, yaac benx nyeiv, yaac benx zanc haic nyei gong zeiz nyei fai? Mv baac ninh maaih ninh fu'jueiv buonc se njiec daaih, bun njiec daaih se maaih deix zoux nyungc gong. Maaih 142 dauh benx tov nyanc nyei mienh. Tov nyanc nyei mienh se benx ndau wuov mv maaih gong fai mv zoux gong nyei mienh oc. Gan mienh lorz, gan laangz zaangc mienh tov, jiex jauv buix jienv mbuoqc, nanv jienv korqv, gan ndau tov dauh. Haaix ndau maaih mienh ninh daaih hungx jienv norm dorngx mingh tov nyaanh. Tov nyaanh nyei mienh naaic zuqc diev duqv nyeiv nyei oc. Za'gengh diev duqv nyei se daaih haih zoux, hnangv mbuo mv haih diev duqv nor mbuo zoux mv duqv. Aengx maaih 100 dauh benx ndau wuov, haaix jangx ninh mbuo mv duqv mbenc hnaangx, mv duqv faaux sou, se ih jaax hnoi mbuo mienh mbenc hnaangx se zuqc maaih mbuo faaux sou gorngv benx i hmuangv nyei sou. Mv baac ninh nyei fu'jueiv-fun naaic, maaih 100 dauh naaic dongh wuov ninh gorngv mv duqv faaux sou njiec mbuox benx i hmuangv aqv, la'guaih hnangv mbuo mienh nor mbuo daaih gorngv gu'nguaaz-toi lorqc, la'guaih nziaauc la'guaih duqv daaih wuov nyungc wuov. Hnangv nor ziangh guanh nyei. 76 dauh ziouc aengx mingh benx ndau wuov, mingh daix mienh, luv mienh, caangv mienh nyei mienh, za'gengh ciouv waaic haic nyei orqc. Aengx maaih 46 dauh se benx ndau wuov ga'naaiv-ndioux. Mbuo mienh gorngv nyei ndau laangh horngc la'guaih ceux cuotv sic nyei mienh. Mv deix 46 dauh oix zuqc mingh yiem ndau wuov yietc norm dorngx dongh ninh mbuo zoux daaih weic njaaux dongh mv deix ga'naaiv waaic ga'naaiv-ndioux nyei mienh. Njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo hoqc hiuv ziex nyungc jauv, bun ninh mbuo tiuv daaih benx kuv mienh wuov nyungc wuov. Mbuo buatc naaiv liuz, mbuo haiz liuz, mbuo haiz hnangv haaix nor? Mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo nyei gong hlo nyei zeiz nyei saah? Mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo mv dungx hnamv gorngv yie hnangv nor zoux liuz yie daic liuz aqv, baac aqv. Ninh mv baac, ninh mv liuz, ninh mv nzengc mbuo naaiv hnangv. Hnangv nor, fu'jueiv mbuo nyei guaav fun guaav faqv nqa'haav hingv oix hnangv haaix nor, 100 gouv naaic daaih aav lamh deix benx mbuo zoux maa nyei mienh zoux nyei gong aqv. Hnangv naaic mbuo mv dungx hnyouv namx. Mbuo zoux nyei gong naaic za'gengh hlo haic. Ziouv bun mbuo sieqv dorn maaih gu'nguaaz mbuoqc, mbuo haih maaih sin yienc, mbuo sin haih nyiemz, gu'nguaaz haih yiem mbuo ga'sie hlo daaih, haih cuotv daaih, liuz benx yietc dauh fu'jueiv. Liuz mv dauh fu'jueiv haih maaih maengc ziangh se yiem mbuo zoux maa nyei mienh aengx hnangv haaix nor dorh mingh wuov douc. Ninh mv zeiz gorngv liemh zeih buatc, mv zeiz gorngv yie zoux mv benx zeiz liemh zeih buatc, mv zeiz. Ninh manc-manc cuotv jienv mingh, lauh ndaauv jienv mingh, camv doic mienh daaih mbuo ziouc buatc aqv. Maaih deix mbuo buatc mv dauh mienh weic haaix diuc ninh hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo mingh zimh mingh taux gorn, mbuo ziouc hiuv gorngv, orv, naaic ninh nyei maa hnangv nor, zinh ndaangc ninh m'gux hnangv nor, ninh nyei m'gux taaix hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm baav gorn naaic ninh mbuo jiez gorn liepc yietc norm norm gorn cuotv daaih. Ninh mbuo se maaih sienx fim nyei mienh. Hnangv naaic, ninh mbuo jiez gorn liepc nyei mienh daaih taux ih zanc ninh mbuo yaac maaih ninh mbuo nyei zeiv-fun zeiv-faqv dongh waac hnamv Ziouv yaac zoux Ziouv nyei gong. Ih zanc mbuo buatc fu'jueiv zoux sic mv ziangh horngh, zoux sic daaih mv benx, mbuo hemx fu'jueiv. Mv baac gengh zien mbuo zuqc mangc taux ninh nyei gorn gorngv weic haaix diuc. Mv dauh fu'jueiv ninh hnangv nor zoux naaiv, weic haaix diuc ninh hnangv nor zoux? Za'gengh zien ninh lauh aqv, camv hnyangx aqv. Ninh nyei zorngh se benx haaix nyungc zorngh? Ih zanc se gorngv mbuo fu'jueiv 3 hlaax nyieqc, 3 hnyangx, mbuo buatc nzueic nyei, kuh piun kuh dorh nyei. Mv baac se gorngv aengx jiex mingh 30 hnyangx ni, mv dauh fu'jueiv hnangv haaix nor? Ninh hlo daaih ninh gengh benx kuv mienh nyei fai? Ninh za'gengh mangc daaih hnangv dongh wuov ninh faix nyei ziangh hoc mbuo buatc kuh hlorpv, kuh dorh, oix caux ninh yiem wuov nyei fai? Haaix nyungc gong yaac zeiz, haiz maaih mienh daaih zoux div mbuo duqv. Se gorngv mbuo benx zouv lai-hnaangx nyei mienh, ih hnoi yie mv yiem biauv, nyei m'jangc dorn haih zouv. Se gorngv nyei m'jangc dorn haih zouv, yaac maaih nyei muoc mbuo maaih ganh dauh haih daaih zouv, fai ninh mbuo zouv daaih ndamv deix bun yie mbuo nyanc duqv nyei. Se gorngv yie zanc-zanc oix zuqc nzox lui-houx, mv baac ih hnoi yie mv duqv nzox, yie heuc haaix dauh tengx yie nzox yaac duqv nyei. Fai yie cingv mienh tengx yie nzox, yie dorh mingh wuov ndiev Janx wuov, dorh zinh mingh bun Janx, heuc Janx tengx yie nzox duqv nyei. Ih hnoi nyei ndeic, yie ndongc haaix nyei huaang, nyei mbiauh zungv zuoqc daaih lopc nzengc aqv. Yie oix mingh siou mv baac yie mingh mv duqv. Yie haih cingv mienh, fai yie haih mingh lorz gong-mienh daaih tengx yie mingh siou, mingh gaatv fai mingh japv duqv nyei. Ziex nyungc gong mbuo haih lorz mienh tengx mbuo zoux, mv baac zoux maac nyei gong mv maaih haaix dauh haih daaih tengx mbuo zoux duqv. Mbuo mv dungx dorh mbuo nyei gong bienv bun ninh nyei m'gux dorh, bienv bun ninh nyei gouv dorh, bienv bun ndo waac mbuo nyei muoc dorh, fai bienv bun ninh nyei dorc dorh. Lengc jeiv nyei mbuo mv haih bienv bun ninh diex dorh nzengc. Ninh diex se borng diqv dien, mbuo mienh gorngv diqv dien gaaih, gengh diqv dien laengh hnangv. Yie hnangv nor gorngv se mv zeiz daanh mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh oc. Mv baac mbuo yaac buatc nyei zeiz nyei fai? Dorh gu'nguaaz nzengc-nzengc maac wuov dauh gauh camv. Weic naaiv ziex dauh m'sieqv dorn za'gengh diev kouv ni, mbuo dorh gu'nguaaz mbuo kouv nyei zeiz nyei saah? Ih jaax hnoi se maaih janx nyei ga'naaiv tengx mbuo, dorngx dauh cie lo haaix, ndie-sai lo haaix, tengx mbuo mbienc camv nyei. Zinh ndaangc mv maaih deix ga'naaiv tengx mbuo, mbuo dorh gu'nguaaz kouv mv kouv? Kouv nyei zeiz nyei saah? Mbuo gorngv dorh duqv yietc dauh guaax hlo, mbuo nyanc guaax nqaiv naaic daaih ndongc ndau jauv-mangh, mbuo mangc gaax jauv-mangh ndongc haaix hlo. Naaiv mbuo mienh beiv taux hnangv. Mbuo mv haih dorh daaih funx, mv haih dorh daaih nziang. Mv baac ninh nyei gong za'gengh zic zinh haic nyei gong, weic zuqc mbuo nyei gong naaic dorh fu'jueiv naaic yietc diuh yietc diuh maengc naaic, yiem mbuo dorh, yiem mbuo puangv hlo daaih naaic za'gengh jaaix haic nyei. Hnangv naaic mbuo zoux maac nyei mienh, nzunc baav mbuo haiz mv oix zoux deix gong, nzunc baav mbuo oix lorz jauv biaux. Mv baac jangx jienv oc, mbuo nyei gong naaic za'gengh jaaix, za'gengh hlo, za'gengh maaih mengh haic nyei gong. Ih zanc mbuo mv norm hoc mbuo buatc jienv hnangv nor mbuo mv hiuv. Mv baac gengh zien, Ziouv ninh bun fu'jueiv gan mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh daaih, bun cing gorngv Ziouv zeix mbuo m'sieqv dorn naaic bun mbuo maaih naaiv nyungc noic dorh fu'jueiv, maaih naaiv nyungc noic goux yaac daaix fu'jueiv. Ih zanc mbuo mv laanh mienh mbuo hnangv nor yiem jienv naaiv, mbuo hnamv daaih mbuo ganh haih, mbuo ganh hiuv, liuz mbuo ganh ziangh daaih hnangv nor fai? Mv zeiz. Mbuo nyei domh mienh maaih buonc yiem waac ndoqv ceix mbuo daaih. Mv maaih haaix dauh hiuv duqv mbuo nyei maa ndongc mbuo ganh hiuv, yaac mv maaih haaix dauh hiuv duqv fu'jueiv ndongc wuov dauh maa hiuv duqv, zeiz nyei fai? Ziex dauh fu'jueiv, domh mienh hiuv nzengc yietc dauh nyei eix leiz hnangv haaix nor. Yietc dauh caux yietc dauh mv fih hnangv. Hnangv naaic m'sieqv dorn nyei gong, mbuo yietv maaih liuz jaa mbuo maaih fu'jueiv, naaiv se nyungc domh gong. Mbuo dorh duqv fu'jueiv hlo daaih, mbuo haiz guangc ziangh hoc, mbuo haiz mv duqv lorz zinh lorz nyaanh. Mv baac mbuo duqv fu'jueiv ziex diuh maengc hlo daaih, naaiv zungv gauh jaaix jiex zinh nyaanh. Mbuo oix bun fu'jueiv benx haaix nyungc mienh, mbuo ganh oix zuqc benx wuov nyungc mienh. Weic naaiv, mbuo mienh naaic ginv, mbuo oix lorz haaix nyungc daaih douc fai zuangx, mbuo lorz nyim naaic mbuo lorz longx jiex nyei nyim zeiz nyei saah? Mv maaih haaix dauh gorngv, Ov, yie oix liouh deix dopv-laih nyim hnangv naaic nor, oix zuqc mangc gaax haaix diuh dopv-laih maux nyauv nyauv wuov mv maaih nyim nor mbuo maeqv wuov diuh daaih zuangx, zeiz nyei fai? Mv zeiz orqc. Dopv-laih mbuo yaac ginv nzueic jiex wuov diuh liouh zoux nyim. Mbiauh yaac mbuo ginv jauh jiex wuov dorv, nzueic jiex mv maaih zorpc wuov dorv zoux nyim. Liuz mbuo mingh lorz saeng-kuv nyei buonv, mv gunv dungz, mv gunv jai, mv gunv ngongh, mv gunv maaz. Mbuo lorz naaic mbuo zuqc lorz dongh ndo waac haih maaih dorn, haih njiec dorn nyei. Mv zeiz gorngv lorz daaih ndau sou soux suqc suqv nyei, nyanc yaac mv nyanc, qiex yaac mv haiz, ziangh hnoi soux soux nyei bueix jienv ndau, dorn haih maaih. Dauh baav dungh nyeiz ni, mbuo dorh daaih taux njiec dorn daaih, ninh ganh haih simv ninh dorn, haih caaiv daic. Maaih deix haih bueix ndapv zuqc ninh ganh nyei dorn daic. Se gorngv hnangv nor camv-nzunc deix nor, mbuo buatc camv-torngx aqv, buatc ninh hnangv nor zoux nor, diuh hnoi mbuo ganh aengx lorz ganh dauh, mv dauh mbuo mborqv aqv, mbuo mv liouh aqv. Jai yaac fih hnangv nyei. Jai-nyeiz naaic mbuo mangc hnangv norm jai-nyeiz ninh maac dorh dorn naaic, dorh duqv haih dorh, za'gengh dorh duqv ziangh horngh. Zunx yietc nzunc naaic ziangh guanh biuqv biuqv nyei buangv nzengc ziepc lengh norm jai. Dorh naaic daic norm baav hnangv, mbuo deix yietc zungv zungv dorh duqv hlo nyei. Hnangv nor nor mbuo ziouc oix douc norm jai nyei buonv aqv. Hitv deix mbuo mangc hnangv norm jai-nyeiz nzueic henv, mbuo mangc daaih haiz dorh dorn mbuo ziouc liouh wuov norm. Mv baac se gorngv hnangv norm jai-nyeiz dorh dorn kungx nyorqv ninh ganh nyei dorn, ziangh lueic nyei mv baac dorh daaih zunx i buo norm, aav dangh ninh ganh haih ndiqv ninh ganh nyei dorn, ndamc ninh ganh nyei dorn, fai biaux Biaaih duqv haaix nyungc ninh ganh nyanc nzengc, mv uix ninh gu'nguaaz, mv uix ninh dorn. Mbuo yaac mv longc zeiz nyei fai? Hnangv nor nor, da'faanh Ziouv bun mbuo maaih gu'nguaaz, mv gunv camv, mv gunv zoqc, naaiv se bun cing gorngv Ziouv hnamv. Ziouv yaac hiuv duqv gorngv meih maaih banh zeic nyei, longc hnyouv nyei zoux, longc hnyouv nyei dorh. Mbuo ganh maiv maaih nyei mienh, mbuo maaih hnyouv haih mingh hlorpv daaih, mbuo yaac haih zoux kuv maa duqv nyei. Ziex dauh ganh mv maaih, mv baac ninh mbuo za'gengh hnamv fu'jueiv, ninh mbuo za'gengh haih zoux maa. Dauh baav naaic mv zeiz ninh mbuo nyei cien nyei fu'jueiv, mv maaih ninh mbuo nyei nziaamv-fei, mv baac ninh mbuo haih njaaux duqv dauh fu'jueiv guai, maaih banh zeic, nqa'haav hingv, mv deix fu'jueiv haih zaangv mengh daaih liuz, laangz zaangc mienh a'hneiv nyei yaac maaih. Weic naaiv nor, mbuo zoux maac nyei mienh mbuo zuqc ginv, mbuo benx da'yietv dauh maac fai, dongh ninh nyei fu'jueiv buonc camv nyei, ziex dauh maaih gong zoux longx, ziex dauh benx kuv mienh, ziex dauh caux laangz zaangc mienh yiem duqv, ziex dauh laangz zaangc mienh a'hneiv, ziex dauh mingh taux haaix, mienh taaih ninh mbuo, mienh za'gengh a'hneiv ninh mbuo. Fai mbuo oix benx dongh waac ninh ganh zungv laaix hopv diuv daic, ninh nyei fu'jueiv ziex dauh hnangv nor la'guaih mingh zoux pa'li pa'laaix, gong zungv mv zoux, la'guaih nziaauc la'guaih maaih. Mbuo ganh ginv duqv nyei, weic zuqc ginv nyei jauv Ziouv bun mbuo dauh dauh mienh maaih leiz ginv. Mv zeiz gorngv mv oix yaac oix zuqc zoux se maiv zeiz. Mbuo zoux haaix nyungc, mbuo ginv haaix nyungc, mbuo ziouc duqv wuov nyungc. Weic naaiv nor meih ganh longx-longx nyei hnamv. Ih zanc mbuo zoux nyei gong-buonc se mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo hnangv haaix nor dorh mbuo fu'jueiv? Mbuo dorh nyei ziangh hoc mbuo maaih lamh hnamv nyei fai? Fai mbuo hemx jienv mingh, zioux jienv mingh, maaih hnyouv horpc deix mv horpc deix, heuc lungh heuc ndau zaaux ninh mbuo fai? Mbuo mv duqv hnangv naaic zoux. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc jangx jienv mbuo nyei seix jiex, mbuo nyei fu'jueiv nyei seix aengx taux. Hnangv naaiv yietc doic nzipc jiex yietc doic, mbuo zoux nyei jauv ninh za'gengh oix linh jienv mingh mv dingh orqc. Mbuo ganh oix zuqc longx-longx nyei zoux mienh. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem, longc hnyouv nyei dorh mbuo nyei guaax fun guaax faqv. Liuz tov Ziouv ganh ceix fuqv bun mbuo oc. Hnangv naaic jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.